Bag nga bigatay amin apo, ti daytoy man may kasangal 14 a Domingo ti kadaywa nga tiyempo, intay man kad kaduaan ti panagyaman ti panagkasangay ni Adelina Barret, Mr. and Mrs. Ruel Sanchez ken ti pamilyana, Jose and Lucrecia Barbado, Gina Alcarao and family, Rosa Herman and Alfredo Jr. Herman, Mr. and Mrs. Efren Hapalya ken ti pamilyana, Stamet may karkararagan ti kararwa da John Paul Patrick, Cirilo Barbado, Gloria Tahop, Samuel Sr., Josie ken Shirley, Ernita Reyes, Gregorio Biteng, Harold Biteng, Wendell, Teresita ken Violeta. May kayo agrukbab tayo, pada tayo nga andak ti ako, tasika ken siya kanya manabanagbiyag, agkakabsa tayo. Agkanta tayo, idiri tayo, imbagin ayati apo tayo, napuno nalindig idi amin na tao, agkakabsa tayo. Agragsak tayo, agyaman tayo, pinulod abyagen namin tayo, dati Diyos din muna ng dediyayat na, agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko mamait ka. Agkamatalag tayo iti Diyos, ta iso ti paggapuan ti amin tayo, iso ti paggapuan ken panungpalan, iti panagdaldalyasat tayo, agtultuloy dito'y daga, dawaten tayo, ti panarabay, panulong na, ta makapudno tayo kumamot kadagiti aramid tayo, makaayo tayo iti imatang na.
Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isong agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, ket alawen nakam kadi, nakalmesan na kempos pusumi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempos pusumi. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempos pusumi, nakalmesan na kempos pusumi. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattauan na imbag di panagnaknakemda, ipunan dagdaka, itan tuok daga pagrubaban daga daydayawen daga agyaman ganggeng gaga puiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos
iti kangatwa, sika magikat, kadagiti basbasol tinabo, Asyan na kami, sika magikat, kadagiti basbasol ti lobo, awaten kada ito, arararaw mi, sika situtuga, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, yan tangay siksiga o ako, Jesu Kristo dinasantuan, siksika niya o siksikay di kangatuan, ininimpuy Espiritu Santo. iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panakairoruman ti anak mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong. Ipaayo mo kadi, tada kami amamati, maaddaan kami itinasantuan alagan tinakem. Rokatan na kam kadi ti panang tagabo ti basol kada kami. Ket iragpat na kami kadagiti ragsak nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu ang makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Dahito may basa na adaw ti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, agrag-u kayo tattao ti Sion, agrag-u kayo. Idiriiyo ti ragsakyo, tattao ti Jerusalem. Kitain nyo, umayan kada kayo ti Ariyo. Umayan as ibabalaygi, ngem napakumbaba. Umay ang nakasakay iti asno, iti orbon ti asno. Ikatento ti Israel dagiti lugan apakigubat. Ipanaw kunto met dagiti kabalyo iti Jerusalem. Madadael to dagiti pana anausar ti gubat. Makikapyan to ti Ariyo kadagiti nasyon. Sakupen to ti pagarian na, manipod iti igid ti taaw, agingga ti sabaling nga igid. Manipod ti karayan Euphrates, agingga kadagiti pungto ti daga. Ti sao ti Apo. O Diyos ko ken arik, agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Aring agnanayon to, ngay daydayaw ko tinagan mo. O Diyos ko ken arik, itanuk kanto, agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Inaldaw to nga agyamanaken ka, idaydayaw kanto iti agnanayon nga awan inggana. Diyos ko ken arig agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Managparabor ken manangasi ti Apo, saan analaka nga agpungtot, ket dimet maibos ti kinamanagayat na. Naimbag iti Apo kadagiti amin at tao, ket nadungo kadagiti amin a pinarsuana. O Diyos ko ken arig agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Idaydayaw da ka dagiti amin a parsuam o Apo, ken dagiti adipen mo, itanuk da ka,
ti dayag ti pagariam ti sawenda, ket ti bileg mo ti saritaan da. No Diyos ko kinaari kag nanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Agnanayon to ti panagarim, agpaot to ti panagturay mo, ti amin akapututam. Tungpalen ti Apo ti amin akarina, manangaasi ti amin nga aramid na, dagiti mutuang saranayen, dagiti matuang saranayen ti Apo, ken dagiti makusbo, bangunen na. Diyos ko kinaari kag nanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Di may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Saan kayo nga agbibiyag akas mayan nurot iti kinatauyo. Agbibiyag kayo kiti kas mayan nurot ti panangidalan ti Espiritu. No napudno metlaeng nga agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Dios. Di siya sino man nga awan kenkwana ti Espiritu ni Kristo, saan ako kwa ni Kristo. No agtaeng kada kayo ni Espiritu ti Dios, na magungar ni Jesus, itedto met daytoy ana magungar ken Kristo. Tibiyag kadagiti matay, abagiyo babaen kaadda ti Espiritu na kada kayo. Ngarod kakabsat, adda pagrebengan tayo nga agbiag, ngem saan akas iti panangidalan ti kinatao tayo. Tano agbiag kayo akas pagayatan ti kinatao yo, matay kayto, ngem no babaen ti Espiritu, iyawis yo dagiti dakes nga aramid yo, agbiag kayto. Ti sao ti Apo. Agsao ka o Apo, dumdumeng tuyan iben mo, at daken ka dagiti sa uamaga, idediyang nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Kadaken kadagiti sa uanga kaidediak nanayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Asa ko mamet kan ka. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may kan ka o Apo. Iti dayta a tiyempo kinuna ni Jesus. Agyamanak ka ama nga Apo ti langit ken daga, taimpakaammom kadagiti awan adal na ti inlemmeng mo kadagiti mamasirib, ken kadagiti nasaririt. Wen ama na aramid daytoy, ta iso ti pagayatam. Inted kanyak ti amak ti iso amin abanag. Awan ti makaamam mo iti anak, no dilaeng ti ama. Awan met makaamam mo iti ama, no dilaeng ti anak, ken dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak, da kayo amin anabannog nga agtrabaho, ken agaw awit iti nadagsen, ket paginanaen kayo. Alaen nyo ti sangol ko, ket agsursuro kayo kanyak, agsipod ta na imma, ken napakumbabaak, ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sangol nga ited ko kada kayo, ken nalagan ti awit, kay pabaklay ko kada kayo. Kakabsat ti ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nya kayo tatta nga bigat. Negative, positive.
Ila, nya kayo tatanga bigat, negative, positive. Positive. Positive, kunanang ang jarupan na ka negative mood. Ada, diyan mo na istorya, kada kayong kadaanan nga istorya. Ada do nga ubing nga agtantanaw jay, ada da jirangtay, tantanawan da jay waig, jay babada. Kaadda dua nga ikan, dua nga ubing adamo, dua nga ikan nga aglanglangoy. Kakuna di jay maysa nga ubing, kita tignan mo, ang lulungkot nila. Kunana. Kuna mo jay maysa, hindi, ang sasayangan nila. Aglanglangoy dagi jay ikan, kakuna jay maysa, kita nakalidlidayda. Kuna mo di may sa haan nakaragragsak da. Nya di ikan naragsak na liday. Ni awanan tao. Anya dagi di ikan naragsak na liday. Kasi kami, no daddo makakabsat, tilubong, good, depende kami, di internal condition tayo, di internal feelings tayo, nga mangawat kadagiti mapaspasamak itilubong. Kasiguro di may isa nga ubing, nakita na liday jay na apaya nga naibaga na, sino makaibaga nga naragsak, wano na liday jay ikan, di tayo maapan dinamag, da kayo ano amuyo nga damagan. Sino makaibaga nga naliday da? Sino mo makaibaga nga naragsak da? Isugarod nga, you can judge others according to your internal. Inya ti ilo ka ano na, nalakat ti agipapan, no, aramid ti, pagibasaran. Ayay. Apaya nga kunanangan nalitay, liyas tamo di may nga kadwami. Gapo da di grills di antikusina, di tayo ti landok-landok nga nagkasyay. Kaya po sa mga lalaki, na katalikod tumantanaw iji taltalon, nga nagbatay iji ayan ti haloblak na di pasakbay di grills, pinicture na. Kunana di kadwami, kitaan nyo iji group chat milaeng Kunana, kitaan nyo agraman po sa nagunag ti pampanunutin na. Niya, pinagsirib ka na, nga amom ti pampanunutin dahi nga pusa. Kunak mga in-comment, inya nga nagunag pampanunutin na, kino agre-relax. Iso nga depende. Dahil kay kaunggan, no anya, ti lubong, no daduma, depende. Datayo ti mang create ti lubong, nga aggapod to'y kaunggan tayo. Nayakas lang kong matata. Kuna ni Apo Jesus, umay kayo kanyak, da kayo anabanbanog, ken marigrigatan, ken agaw awit iti nadagsen, ta ikang kayo ti inana, kunana. Nalagan ti sangol nga ipabaklay ko. Sinno ti nabannog? Sinno ti haan nga makainana? Apa yang i-consider tayo ti lubong nga haan tayo nga makainana or nabanbannog? Baliktaden tayo. Sinno ti naginawa? Sinno mat dagitay haan nga nabannog ti trabaho na? Kasi naduma-duma ti pakabannugan, naduma-duma ti kuan tayo, pakabannugan tayo, pakainanaan tayo. Nagmayat mo dito Pilipinas enta, uray dito ila Ilocosoren. Nagadun dagitay idinag-pandemic, immado dagitay tourist destination tayo, di mat? Nagado nga dagitay mabalin tayo nga papanan, agmotor ka, nitila Santa Cruz, mapanji Green Hills, mapangkadjay, nagado nga panganan, nagado nga pagpamasahian, nagado nga pagpaunatan ti buok, kada pagpamanikyuran, pagpailutan ti rupa ako rarot, adabi dati pagilot na nga dati ni, brrrr, kunana ka ihilot datap no maator lata rupa. Nagado ti bagkuan tayo, nagmayat, apaya, kayat na no daduma, ag-relax, aginana. So nga dagiti taga Santa Cruz no daduma mapandaya ayan ti marker ti Ilocosur ka. Welcome to Ilocosur. Ag picture da taga Santa Cruz dala nga ruden ka pandapel ag picture mo di ayan ti welcome arc mo ti Ilocosur ka kasla kala. Kumano adda ka di kagayan no kuan.
Kinagado nga pagliwliwaan nga itid da, ngam, dependento lat taking ka. Dependento lat ta di internal. Apay, anya ti kuna tayo ngamin, anya dagiti pakabanbanugan tayo. Tay pan nakabannog ka, di ka physical stress, physical haan. At ano daduma nga nagmayata, ori agkuliglig ka nga agmalam, ori agbunag ka nga agmalmalam, into no sumangpet ka ka, wan nabannog di bagi, ngam na-relax di panunod ka. Yes, nalpas manan. At damat uri awan inubobram nga nagmalmalam, uri nagililad ka ka, nabanugak. Hindi man, tadakas jay? Oh, nagkakaawatan tayo. Awang mati inubram nga nagmalam, nagmilk tea kayo, nagbuya ka, nagchismis, nagmarites kayo ti 3 oras, into no ti malam ka, nabanbanugak. Nagtutugaw kay laang adda mo day tay ori nagbiyahe ko matinagad dayo nabannog di bagi ngam at the sense of fulfillment nakaginawa adda mo day tay napanla nagikaaro babasit sumangpat nakarupang ito nagagasam ta nadamag nang ipadpadamag na nga mangkukulam gunggunam anya dagiti rason nga apay nga nabannog ti tao hatingamin pan nakabannog kakabsat ka hanlang nga pisikal haan lang nga daytoy adda nga makabannog ti internal or adda nga makabannog ti nomadi spiritual, emotional. Nabanbannog nga adayo dayjay ngam ti physical nga bannog, piyapay di physical no daduma ta, nabannogak, na stress hak, ay wan. Naalam mo ta, alawan mo, ingka mo agpaunat ti buok, ingka mo agpa nya nagana day tayan ada day panahit ni kasya data kidayo tapno maksayan makaginawa kayo mataan agpa pedicure kamot apo magnakan to mga nakakasta ijay mall makaginawa kamot ingka magpamasahe mayat mo dayjay rumwar kayo akas pamilya agawid kayo mayat mo dayjay ngam no ti bannog mo ka internal di uneg uno na espiriton ay madi. Anya dagiti pakabannugan, adda nakita nga causes of stress kuna anya dagitoy. Pessimism, anya dayjay. Negative outlook of life. No negative ti panagkitkitam ti lubong. Kala ko madayja na nakita dayja ikan nakalidlidayda ko na apay nga nakalidlidayda. No ti pa nagkitkitam iti lubong ka negative. Ma-stress ka nga talaga. Adala lumabas, kumaray, kunanalaan ko, umutang mga tan. Apay yung utang lang nga dagosan, apay madi nga dayte kumari, kunana ka, agpadigo kumamot, tigo si panguno rabong. Apay nga, no ti pa nagkitkitam ko, kumaray, nag-text laan ko, umutang mga tan. Apay nga naka-negative, di pa nagkitkitam iti lubong. Nga nga nagmabalim mga kumari, kumustaan nakabukbutang gamin ti mga kumusta tatan niya. Kumusta ka? No, kunana ka, sigurado at dapasaruno na dayjay. Dayjay, negative, no negative, di pa nagkit-kita yung tilubong. Dito yung nga lubong nagpintas. Dito yung nga lubong nagmayat. Dito yung nga lubong ado ti napipintas nga tattao kada na sasaya at nga tattao ngam no ti pa nagkitkitam ko Allah kutkut-kutom amin nga biag na amin nga madi ti kaarubam sipsiputam dagiti madina ay kaururnongam awan ti wayawayam nga agbibiyag ta amin nga mga makitkitam ko ala isuna ka kwa imbes nga positive ti kita ti lubong kani iso ati or-orno nga iti biyag mo. Ngam no ti makitam ko nagsayaat man dagitoy nga pamilya, agkukuyog da nga pan makimisa, agsigigiddan da nga mangan, nagsayaat man dagitoy nga pamilya, at da respeto di anak, ijay tatang kinanang, nagsayaat man dagitoy nga kaaruba, pasaray damang ti rabong mga, uri tinakawanan Nagsayaat man dagito nga kaaruba, agpadiguda, ngam no pinadigwan da ka baka dakulam na. Ay, nakaatap ta kararwam nga datay, kaslala day tay, kwa.
Nagsayaat man dagiti nga kaaruban na pandanangan nga sa nga pamilya. Pasikat dala dayta. Magpakunala dayta, kitain nyo kag picture da. Apal mo lang. Tamo ka ba ulan iji pamilya? Negative nga min di pa nagkit-kitam. Isa di jay. Maikadwa, anya pa dagiti rason ti pan nakabanbanog, inability to accept uncertainties ko na. Haan tayo nga kayat nga awaten, dagiti irregularities, dagiti kamali, dagiti pagkurangan ti dadduma, in even ourselves no dadduma. Iso dito regret nga kuna tayo, nagkamali ka ti na minsan ti decision, Allah amon nga mapakawan, no mabalbalin ka haang kuma. Nagkamali di anak mo, wano di kabalay mo, Allah, haang kuma, masapol nga kasjay. Ma-stress kan din pa ila aksepan, radtan. Nagkamali ka no anyaman ti decision nga dagiti tilubong tayo na pintas, ngem haan nga perfect. We have to accept nga tilubong tayo imperfect. Akseptaran tayo dahil tanong ti kaya mo ka perfect. Ay, natay kanto na di ka pinagbaling nga naragsak. Apa yang nga dagsak sakit? Normal nga dag sakit. Dagiti kaaruba kanda mga agsak sakit kadi ay pang ka magikabalay. Normal ang dag sakit. Ngam no na sobra amot aka, ti kaarak mo mot aka, nagkanser ta liver mo aka, inya ka gunggunan mo baset, nya. Idi ka pigsaan mga agsigarilyo ka, maminsan ka lang agsindi, bigat, diretso aging ga malam, ay ka normal mot ang agsakit ka, inabusom mot, ay ka normal mot Ngam da DJ mabannog tayo, dagiti aggurigor, adda kayat di bagiti aginana, normal da DJ aka, normal no kayat tayo mo no daduma ka, awang kumati agsaksakit, imposiblin Nakakita kay ti lubong nga awan nagsaksakit. Nakakita kay ti pamilya nga awan nagsaksakit. Oh! Amin nga pamilya adala tagsakit, akseptaren tayo ang anayon ti biyag tayo nga adda agsakit, kiti kaya mo kaawan. Apay nga agkurkurang ti pagbiag mi, sino ti pamilya nga agkurkurang ti panagbiag na? Uri ka milyon-milyon ta kwarta dapay ti kunam, baka dakdakil pa'y utang dangam na tayo Pila utang mo di istor ka, jilistaam laeng ka, may isang karton ti sigarilyo. Back to back. Kidi jay ti utang mo. Kada kita nagdadakil ti building na kaduluglugan ta, kay milyon-milyon ti utang da. Ti lubong haan nga perfect. Iso nga, we have to accept nga kasjay ti lubong. Awaten tayo nga adda kasjay. Adda nagkamali nga kabagyam, pasit ti pamilyam, akseptarin mo ti lubong ki imperfect. Tao nga ron tinagyan na. Anya pa iti dagiti paka-stressan tayo, iso dayay. No, adda dagiti tattao nga numabalbalin, perfect amin. Handa nga flexible. Apang kala agorder, ag-take out ijay Jollibee, nalipatan la di ag serserbi ti banbannog na mo iji ketchup na anya ka? Ayun na ti manager mo ta ipulong ka. On your side naglaka nga ibaga as a customer, right? On the side of the crew, nagmalmalum nga nabannogan na is-stressan, dila nalipatan na ketchup na mabalbalin pa tayo mo. Kapaka-stressam laki din, tanalipatan na ketchup, mabalim mga ikon na ay, ading, nalipatan sa mo ti ketchup. Nagaya nagbabasit abanbanag no daduma, paka is-stressan tayo. Kaya tayo perfect, marong lata. Ganya pa'y. Dayay, dahito sumaruno ka medyo adotay dahito no daduma. Negative self-talk. Anya dayay ko na dayay, no kung ano nagkamali tayo ka, nagbubo ka, nakamunmuno ka, di ka, umpay sir-servim. Kada kami, dagiti agay ay ayam ti tennis. Actually, naabak tam di kalman. May saan na score may, 1-8. Nakapudpudot mo, kin talagang lakaya mo ten ajak kaya dagayan ta nalalaing daw bingda. Kaya adda di self-talk ko na. Kano nagkamali ka, wano di kadwam,
No ibagam nga, laing nga nagmuno kan tumat. Worst thing nga ibagam nga nagmuno kan to, bumawi ta. Self-talk na jay bagim nga daytay, nagmuno kan tumat, nakatangtanga kan tumat. Expression laeng di jay, nga masapol nga, okay, kayang bumawi ka. Kanudad duman ka, at dadagitay agkamali, Allah, kasla, patayon dan jay bagida because of that mistake. Nudad duma ka, haanin nga makabawi day jay bagida. Adda nga no, italmag mo jay bagim, uray mo't aji kadwam, no nagkamali nga ruden, samo pa'y laeng gagaraan nga italmag. Imbes nga bagkatem, apam mo italtalmag, awan ti bay, bannog lang ti maalam. Apay nga agpa-stress ka ita may sa akamali. Anya pa'y dagitoy paka-stressan tayo. All or nothing attitude, kunana da jay. Anya ti all or nothing attitude. Di mo't nagpabless tayo ti balbalay ka daytay, adda paglauken nyo di bagas, barya, kendi, di yaman niya. Inton malpas ti blessing ni Apo Pade, di yo pala na idep ta kandela, purwak. Gaputan nagipurwak dati parwar, maday pa unag kanaw. Anya laki din aya. Tapay yata sumurk ti grasya, oray no parwar kada pa unag kada pangato no sadot ka. Masapol ka no nga paunag DJ purwak. Tapay na minsan ka nakaigganti kandila agpidpidot di ko maura man di buok na. Ala, agat pinikpikan na itabuok mo ikait. Kati all or nothing attitude, kasimpre ka apay kapuyak ko na mad. Purwak ko nada, inukrad ko matasutanak, intayak, nagado na ala na yaw. Oh, la, kumarit kayaw. Nagado na ala na. Idi kwan, alag di dinuro doon da jayan, ada kakaasi dyan nga naglumag nga naluguban, gapula da ita, bariyak, di bagas ti itid ko di da kayat. Kaya di ko ako na, inala ko da tana, sino ti basbasit ti naala na, taiwaras ko Ada nakitak nagadulang nga rin ti naalanan, siyak father, kita nga awang kuko na di bangir. Dahil ti managing bubukod, all or nothing kunana. Kaya nakukuha na amin. Di ka pala dinawat yay isa nga putik data inalamlatan. Bahagi kun kunamon tagawid kan. Dahil ti kung kunana nga, dakdak lang nga rod king kan, mas lamang ka lang nga roden, kaya mo, alaam pa di kukuha na. At dala nga rod pagbiag mo, medyo mayat lang nga rod DJ, grasya nga kita umon, enough lang nga roden, no mabalbalin, umagaw ka pala ang uno saan, idakdakkel mo manan. DJ ambisyon nga haan nga mapnek. DJ all or nothing kunana DJ. Ma-stress ka Kaanon to nga agsardeng dayta kaanon to nga makontento ka ti adda king ka. Dayjay no hang ka makontento ti adda king ka, stress ti biag mo na banbanog ka. No umanayon mapabasam laki di magatang mo laki di kaya mo. Enough. Apay nga stress iti uray lang nga hamot maibagay. In the end, papanan to dayta. Kita takakabsat, iso ko na ni Apo Jesus, ti pan nakabannog, haan laeng nga physical nga bannog, no daduma dagitoy, timang banbannog kada tayo. Umay kayo kanyak nalag antisangol ko na. Kasano ti agawit tinalag antisangol? Umuna, self-respect. Nadda kamalim, nadda nagkapsutam, nadda dagitay medyo nagkurangam, pakaumuna, before you forgive others, pakawunang pa yung umuna tabagim no niya dagiti nagkamalyam. Ayatem, isugarod nga, ingkamot agpa, no tapang nagayat mo tabagim no daduma, ingka magpapudaw ti kilikili, ingkamot agpaunat, koloram mo ti kaslabulalayaw tabuok mo, wow, no kunada mo ka, nagpintas kasis, kita, maya mo di jayan compliment. Ngam no dakdakkel mo tay gastom mo edta spam ngam tapak kanen nyo nga pamilya aga dakes mo ten ayat mo di bagim. Ilibre mo di bagim. Respetar mo di bagim. Haam mo maitud ti respect ti others. No awan respeto jay. Bagi awan panagayat ti bagi. Maikadwa respeton ti bay dadduma kas panagayat mo ti bagim met.
No kaya mo aginana, no kaya mo marespeto, no kaya mo mati mailibre, ilibre mat. Nanlang nga si kamot ti maymayat. No kaya mo umisam, paisumamot ida. Kaya na nga saon, di respeto ited mo kanyam, isumot ti ited, idtabagim isumot ti ited mo a respeto kadakwada. Tapno naragrag sa akin makaina na, maikalo makontento ka no adyad da kanyam. No inyat inted ni Apo Diyos, anya ka mo no inted ni Apo Diyos ta asawa mo no pilim. Anya ti asawa inted ni Apo Diyos no pili. Hoy da kay nga dasawa na kunak ka. Anya ti asawa inted ni Apo Diyos no pili. Ngawanan ti agsao. Idi ar mungkin agkasar kayo ko, iso ti pilik, Apo, perfect, nga para kanya, nagpintas ni bakit ko, nagwapo nila kay ko, iso ti pilik, idi nauman ko, iso inted ngamin ni Apo Diyos. Ano sa kaon? Madita katugangam ka, iso gamin inted ni Apo Diyos. Adda nga pilim mo't, idi ka banwagan nyo, kapinpintasan, kagwapwapwan nyo ka, pilim ka no. Uy, iso nga talaga, hamumay, haanan, love ko. Na after how many years, kinso, tinted niya po Diyos. Nagbaliw. Kasi na dyan, no anya dyan, datan, accept, love, uston. Ngam na dandani ka pumusayan, no pilim mo tangan ng asawa, acceptaram. Hanga na iti dandani ka pumusa yun, maka-asawa ako mapay. Dalat tamot, ala ka nga balimot, ano dapay laki, di mayat. Kaday jay ti ko nana, acceptarim, no nya day jay, anya ti sitwasyon ti biyag mo. Nagbasa ka, na hamunal pas, no anya man nga rason. Tatag bababawi ka pay lang, acceptarim mo. Gasat, no kinaya mo. Kaya di pa nagbabasa kasi kamot ti siga. Si kamot ti kasla nagganas mo ti agbalbalog. Ang tatahan ka na kagadgor sa mo pabasulin ni Apo Diyos. Sabi kayo nga kastoya, acceptarem pakawanan mo tabagimon acceptarem. Makontento ka no anya dayjay. Tapno agbaling ka nga naragsak, agbaling ka nga makaina na ka. Maikalo, ay maikapat anya ti kapintasan nga ina na. Ala ka iyan trust tayo amin kini Apo Diyos. Ay suti ko na, da kayo anabanbanog ken marigrigatan, umay kayo kanyak nalag-an ti sangol ko kayat na nga sauen, anyaman ti sitwasyon tayo, anyaman dagiti pakarigregatan tayo, external, internal, spiritual, emotional, physical, ti kapintasan nga ina na agkamang kenkwana. Nga anyaman ti mapasamak dito'y lobong, addaman uncertainties, addaman sakit, addaman problema, addaman pakarikutan, addaman nagkurangan ti tunggal maysa ni Apo Diyos to paylaeng. Italek mo latta kanya na, daya ti ibagbaga na, iso nga umay kayo kanya kunana, ti karo na nga ron no daddo, makabukbukudan tayo. Hala kakabsat, tilubong tayo, kastoy nan. Ado dagiti naragsak nga agbibiyag, tan accept dan, mayat di biyagdan. Ado dagiti marigrigatan, takayat da, ti pana, dijay feeling da, iso ti kayat da nga aramiden alubong. Stress na bannog. Marigrigatan. Iso nga na may mayat, no anya ti lubong, we have to accept, makita tayo ti lubong nga nagpintas. God created the world good. Napintas. Ori ni bakit ko, Father, uwan na pintas, idi ar-armam, akseptaram nga ori awang ngipunan. Napiamayat nila kay ko, Father, uwan. Ori agap papait nga inaldaw, mayat iso ti na nasayaat ti lubong. Depende nga ro, di pa nagkita, kumabalin tayo nga aramiden. God created the world good, but not perfect. We have to accept that tayo gamin ti kaya tayo kaagbalin a perfect, haan apolos kaagbalin a perfect. No, da kaya tayo dito'y lubong, apay nga ma-stress ka no hanga matungpal. Acceptare mga dalat kurang na. Kuna nga rodyo may nga businessman nga kuna nga nalaing nga ag-business ka, agmula ka tinyog, 100, nga puon. Taktakawon dan tumot di jay 40 nga poon, acceptarim data, tanuti kaya mo ko 100 mo lang di burasem, awan
Nagtalong ka ti may sa nga aray, no adu manok ti kaaruba akseptarin di may sa akin nila nga kuko ti manok. Tano agpakamatay ka kada gajay manok nga umay mangkakaan ay naabakan stress mo laeng pasaray mo palsi ita na ta makabalis ka. Sumida ka mo. Kasi dyan lang tilubong tayo, we have to accept. Katika ka maudyanan, we have to entrust to God. Italag tayo aming kingkwana. Isugarod nga data dito Apo kayat ko ti makainan na. Apo dalawagam ti pusok. Apo tulungan nak, marigrigatan nak amang bagbagkat. Apo adda sakit ko, marigatan nak. Numabalbalin haang ko mga agsakit ti pamilya. Ngam no ited mo ikan nak ti pigsak. Apo umapapalak di ka arrobak. Pagsakit mo, malimot ang kararag data mo. Managing bubukod kamutan Apo umapalak, aggagagutak mampay basit, ngamnodyak ka baalan akseptarat. Kararag ganyan po Diyos. Mapangkan ko na. Iso na lang ti pakabirukan, iso na ti pakabirukan ti ragsak itilubong tayo. Padasin nyo nyo kaya taga, makamukay mutan. Ipaduyak-yak tayo ti mamatiak iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit kan daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti may sa nga po ni Kristo, bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet lang iti ama, kat gapo ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo nakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pan nakabalin ti Espiritu sa, kat nagbalin a tao, kas tamet ana ilan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok kat na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ita nga aldaw, itden ni Apo Jesus, ti makatokay puso nga awis na kada tayo, umay kayo kanyak, da kayo amin anabannog nga agtrab-trabaho, ken agaw awit tinadagsen, ket pag-inanaen kayo. Umasidag tayo nga rod iti Diyos, tapno, sagidan na tayo, ti makaited nam ay abilag na, iti tonggal panggep ko na tayo, Apo awitem dagiti dagensen mi, ket liwliwaen na kami. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liwliwaen na kami. Ikarkararagan tayo, dagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno sanda kumang agipabaklay tinadagsen kadagiti tao, kem tulungan da ket di ida ang mga wit kadagiti dadagsenda, kumararag tayo ti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liwliwaen na kami. Ikarkararagan tayo, dagiti opisyal ti gobyerno, tapno sanda unay tapno sanda kumaunay masekngan kadagiti pamadayaw ken ipangpangrunada kuma adayawen ti kalentigan ken wayawaya dagiti tao ket napudnoda ti panangtarabay da kadakwada, kumararag tayo ti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liwliwaen na kami. Ikarkararagan tayo, dagiti may dadanes ken awanan gaway ken dagiti amin ngagsagsagaba iti na dumaduma asakit ti bagi ken panunot tapno masursuro da abiru ken ti Dios ti mangliliwa ken mangted ti inana, kumararag tayo ti Apo.
Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Ikarkararagan tayo dagiti amin na Kristiyano, iti amin na diso, nang runa kada tayo a nagtitipon ditoy, tapno agtalay na tayo a makikaysa ken Jesus, ti Apo ken salaknip tayo, iti tiyempo ti panagsagaba ken panagdandanag, kumararag tayo ti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Ikarkararagan tayo dagiti napateg kada tayo, nga imuna anapan ti sabali a biag, tapno maikiranod dan ti panangisalakan nga inted ti itatao ni Apo Hesu Kristo, kumararag tayo. Apo dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Ama ti amin, mangmangted ti inana, ited mo kada kami ti managayat nga espiritom, tapno maiburay mi ti amin mi kadagiti makasapol, ken madagsinan ti biagda, ket sisasagana kami nga agtrabaho ti idadateng ti pagariam, ikamang mi dagitoy akararag, ken ni Hesus Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Idatun miken ka, bungat lingling et mi. Idatun miken ka, bungat banbanug mi. Wen idatun miken ka, nanumo asagsagot mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka po amay gari. Idatun miken ka, unoy mi. Idatun miken ka, arararaw mi. Wen idatun miken ka, asasog mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka po amay gari. Idatun miken ka, puso mi. Idatun miken ka, daytoy biag mi. Wen idatun miken ka, amin amin mi. Tawan
sa balia may daton mi, aken ga apua may kari. Idatun mi ken ga, pungat lingling et mi. Idatun mi ken ka, bungat banban ugmi. Wen idatun mi ken ka, nanumo asagsagot mi. Tawan sa balia may daton mi, aken ka po may kari. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatin ako madagiti daton kadagiti imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo tadalusan na kam daytoy a sakripisyo ket iti inaldaw degdegan na tiregtami amang gunod iti nailangitan a biag gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Asa ko mamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adda na si tatag ay tiya. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno na ya may kari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kanasantuan nga ama gapo ken Hesus Kristo nga ayatem nga anak mo iso ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket iso pay ti imbaon mo aman nubot ken mangisalakan nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmeken na ni patay ket iparangarang na ti panagungar iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaay ken ka anansa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos a mangibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimek konami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Di langit ken dagan, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw. Di umay tinagan ti ako, Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto kat sikati gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy iti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy di kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kainin ka panagungar, inakam insalakan, sika analubot. Sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagipam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, manugot ti sulisog. Salakan na kam kati. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon na dinto agsarna. O Apo mi ang Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta ko mamet. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero ti Dios amang igat kadagiti basbas
pasulti sa ngalubungan, mga asigang kadagami. Kordero di Diyos ang mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asigang kadagami. Kordero di Diyos ang mag-iikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kadagam tiga pia, item kad tiga pia. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, kanti may salaang nga sa mapaimbag tontoy kararo. Tumangadaken ka Apo, ketiyep kasku tuy arararaw ko, itaasim kerayat mo, inakidalhek tuy aso ko, tumangadak ken ka Apo, ketiyep kasku tuy arararaw ko, itaasim kerayat mo, inakidalhek tuy aso ko, ngarud o Diyos abuken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo lang, ingkakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tamnuak dalinay rabugon mo laeng, ngarud o Diyos apuken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo lang, ingkakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tamnuak dalinay rabugon mo laeng, nagita imam ipatay mo, bukawem sipnet ibiyak ko, tasikalaeng tibagnus ko, nga agturong kinapudno, ngarud o Diyos abugen ka, tinakdawaten daytoy adipen mo lang, ingkakat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapnuak dalinay rabugon mo laeng,
tinakdawaten daytoy adipen mo lang ingkakat ibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay nabukod mo laeng siya sinduwa malagip mo barik nampay kadi amin asugsugat ko agasam kadi daw Diyos nga apo pasantuem kinakurabay ko karudo Diyos apo ken ka tinakdawaten daytoy adipen mo la ingkakat ibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay nabukod mo laeng. Kumararag tayo. Apo kalpasan ti panakapunno mi iti dayti nakakaskas daaw a sakramento. Ipaay mo kadi tamagunod mi dagiti makaisalakan abunga na kahit agtali na ed kami iti panagdaydayaw mi kan ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumaga. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman day ti Diyos. In kayo iti amin a lugar ket pagbalinen yu idang adalak bunyagan yu ida itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo.